Mphumphi yaufulu ameneyi akathandiza moyo wanu, sikuthandizani. Ha, ine pempherereni, pempherereni. Oh, ndimati ndikuwuzeni, ngati moyo wanu suthandiziwa atakupemphererani, sizingagwire. Akhoza kupemphererani mpaka na manja manguketi pa mutu, mutu wanu uchitika dazi mmapempherero akoma, sizingasinthe kalikonse. Ine ndimanena kuti akati akukupemphererani, nde inuyo mwagwa, koma ziwanda zidakalimube. Mwadzipweteka nkudetsa zovala ndi maodulayi, mwasauka. Chofunika kwambiri ndikuti chimene chimakuzunzani, chimzimucho, chitani kodi? Chichoke. Kaya mukugwa, kaya simugwa, nkhani ikhale yakuti chokuzunzani chitani kodi? Ndi nkhani. Anthu mwawerenga ali kuti ndagwa, achaso ndagwa, koma hulona akachita pali chani? Nkhani sikugwa. Nkhani ndikuti chimzimu choyipa mwa iwe chitani kodi? Chichoke. Malo amene pakhale chimzimu choyipa, pakhale Mzimu Woyera amene amatipatsa ife makhalidwe ofanana ndi Yesu. Ameneyo ndiye Mulungu amene tikupembedza pano, amachita zimenezi. Amene kusuta fodya ni ziwanda, kumwa mowa ni ziwanda, kukonda azimayi ni ziwanda, matama ndi ziwanda, ufiti ndi ziwanda. Kuti wena pano paru nani mali ukhale mtsikana tsono, nde uzitamba, nde ufuna banja litheka, kuwa pezera usanduka kuti utalika utse kubweraso kutali ndananga kukwatire wena nkhope imakhala yoopsa, yokha kungoopsa ipena ngasanga imati usandukako ubwerera, usandukako ubwerera, umakalamba kali kamnyamata, umakalamba kwambiri. Kutamba ndi ziwanda, kukamba mpingo ukutambabe sitili. Yesu achotse ufiti mwa iwe. Kubwera kwa Ambuye, Ambuye, choonadi chake anthu amandilemekeza, munthu ndine mtambi, khululukireni. Ameni.